Yaafa ko. O shɛli di wahala ka naan nya anfaani. Ya ŋɔ zaa ku to ku lihi ya ŋɔ zaa zaa ku lihi ma. A chama ai o kpee bɛni. Zona pari. N ŋɔ yaa force n nyɛli n je ka tim. Na su ka di ma ma tundo n pa o ma. Nyama n je tɔɣa n je zuŋɔ n je biɛni ya yi kuli ma di la n bi lahi niŋ ya yɛda nyin napɔŋ nyɛla kpe. Ŋmaligi ya chaŋ. Yi ti lan kana kpe ni che ka baa wahiya. Nagumsi, a nyɛ jɛtuma yaa o yɛla tɛhi ma pam a gbaaya din tahili ka n yɛli ni o yɛla tɛhi ma maa dee ti yi ku siɣili ŋɔ yiɣisi m malila nia ni je tuma mini o paɣa maa yɛtɔɣa ti yi kpe di puuni. Napari yɛtɔɣa ka n yɛri ŋɔ. To di zuɣu m bɔri ni je tuma baŋ ka lee baŋsi bipuɣimbila maa ni ti gbani siɣili yiɣisi nyɛla ŋun yɛn tim tuumba ka bɛ chaŋ ti bo napari bee m-bo o naai ka bɛ kuli so na bee wula ka a nya? Jetuma, a wum a ba ni yɛli shɛm maa? Ni Naawuni yi chɛ ka yi gbani yiɣisi, di yɛn malila shili ka di chaŋ ti bo napari. Di yi bo o naai ka bɛ kuli so na. Domi yɛlimaŋli ka a shiri yɛli maa, lihimi m ba maa mi yɛn deei Ibrahimma la. M min o ni daa dɔɣimi yuŋ n-yi biɛɣu asiba na ka o biɛkaali na ka o dɔɣi maa mi paɣiba ayi m-bala. Eeh Ibrahimma paɣiba ayi m-bala. M ba maa mi dapali maa ka a chaŋ ginda. Di ya yɛtɔɣ shɛli m-biɛri maa m bi baŋ o soli. To pumpɔŋɔ din tu kamaata maa din ka a ba yɛli maa shɛli lan ka di nyaaŋa ii ka ti zaa yɛn saɣira bee wula? Di sahiri lum maa bee o? Di zuɣu ti bɔrimi yaa ni a baŋsi na pari. Ka o baŋ ni pumpɔŋɔ a mini a laamba mali nia, bɛ lo nia ni bɛn kana ti bo o. A wumya bɛ o? Hmm, di zuɣu kpaŋ maa maŋ ka a tooi tibili. To ka o wum ma, ka o ni bɔhira maa ŋun ka a yɛli. Nagumsi, a nya je tuma yaa, tam kam ti yi diri fiila bee o ku ʒi o taba ŋ-ŋɔ maa ku ku niŋda. A nya a ni fo maa, man ni tɛhi hal ti zaŋ ti a ma ni ti yina bo o maa, a yɛtɔɣa tɛhiri ti pam. To amaa Naawuni zaŋmi ti nyaaŋa. Ami. Amaa ŋɔ nyin ka o deei maa? Nyin ka o deei maa? Ŋuni? Maa mi man ŋun ŋuna. Nyin ka nyin ka o deei maa? N bɔri ni m baŋ sani Ah, ti daa kura. yina Simpa wa gɔɣu ni ka bɛ ti wari ka n kana ti zaŋ a yi waɣa kpa o naŋgban malimbu ka daa bi vibira. Ka naŋgbani ŋɔ n-nyɛ li. Eh, tɔ A man bi nya ŋun m be be yɛra. surisuri Tɔ m be surisuri maa, man O lee chaɣ teei daa gbaai yina tɔra ni. Ŋuni? Di kuli nyɛla gigigigigigigigi. Ka Simpala wɔbila ŋuna? O, ya. Ya Simpala wɔbila, Ya Simpala polo. wɔbila. Oi, chɛli ma ni. Di gbaai lu duma kpɛhi chama bɛ ni niŋ li maa nyin daŋ ʒini a kana ti kpuɣi li ŋmaligi. Biɛɣu ni neeya ka yi zaŋ lu bɛ yina ti nya. A yi ti lan pahi lala, ni fi shɛba ka a wumya. Ti nya tuyi. Wula ka a yɛli maa? Ka yi pun daŋ yi bi ni tooi kom, yi bi lan siɣira ka saa ban be yili ŋɔ maa, ka di tom nyɛ nayili. A na mi nya nayili kom saɣirili mi? Eeh! Ka biɛɣu ŋɔ neei ka yi siɣi kuliga, ka bɛ yɛli ya ni a yiɣisim ka yi chaŋ kuliga, ka a di yɛli ni yi pun daŋla yi bi ni siɣi kuliga, ka yi pun daŋ yi bi siɣi kuliga, a bi lan siɣiri kuliga. Eeh! To yiɣisima, a yi niŋ shɛŋa a ko yɛn siɣi kuliga maa dundɔŋ ŋɔ ni, ka a taba maa so napɔŋ bi vuui kuliga ni niŋ a lala ka a maa yi ni a malila nini. Ma, n di bɔra a bujaa. Ma na n-labi nyin kuli yim sambani maa polo ni chana ya. Ma, di yi pala yɛtɔɣa shɛli gba ku zani kpe ŋɔ maa ka n deei. N tɛha ma zaŋla yibu chaŋ ti ma maa. Yɛlimaŋli, yɛtɔɣa shɛli m-muɣisi ma. Sɔŋ maa yuŋ maa zaa sakuŋ la gɔŋ ka nyɛ yi chaŋ n-chana ti piini mali asaawara ka ti nya nya ti yɛn kpɛri puuni shɛm. N tɛha ni yi n-gɔri yɔɣu n-kuna ya bipuɣimbila so ka ni ka n suhu yuui pam ka m pii mali o saawara n-yɛli o n suhu ni gbaagi o shɛm ka n di bɔri ni o leegi m paɣa. To, mi ni yɛl o maa, o bi kpaŋsi li. Yi ku yɛl o kam ni kam, di ku yɛn yɛl o noli ni n-je m malila zaashee. Hal gba turi kam o tuma. Mi so ni yi o ti paai paari shɛli maa, ka yɛli, To, ka n ku kpɛna ti piigi mal a saawara, ka n yɛn nya a gba ni yɛn kpɛri puuni shɛm. Ka chɛ nyami paai saha shɛli ka na ka paɣa. Di ka dabiɛm hali. Yili din biɛla. M ba Gushe Naa dapala maa. Ooh, to bɛ yiŋ maa ni maa paɣisara ayi m-be bɛ ni m-be din ni maa. Bia ŋun sani m-bala. O bikpɛm sani maa, Napari. Ooh, Napari. Ooh, ai. Di nyɛ din ŋuna nyin chɛ ka a suhu ʒiya. Aumia, ooh, chɛ ka a suhu ʒiya. Yɛlli kam niŋ o maa. Aumia, ooh, chɛ ka a suhu doya. Ai man di minila yili shɛli, amaa di ku nya ma yili ŋɔ naa kpambaliba maa ni shɛba n-na bala, di zaa ni nyɛ dooshee. N ku chɛ ka a suhu ʒiya. Kum maa maa di zaaha n wai a ka yɛtɔɣ shɛli yaha. Yɛltɔɣa shɛli lan ka di niŋ ma. A ku yɛli yɛltɔɣa shɛli a ti ma suhupiɛlli pam. Di zuɣu ku chɛ ka a suhu To. piɛli. To, doo a ni lahi yi sambani polo. To. Kali. Alaafee ka n tam gola maa ni ka yɛli a yi ni ata zuɣu n wumiya ni n yili ŋɔ bukali niŋdila kuli ka a mi bi bɔri ni a saɣi ti. To, ka yɛn yɛli ni bola na ti yɛla ka a kpaŋ a maŋ pam. A yi di wum ti ma ka a saɣi lala yɛtɔɣa maa, ka o mi bi wum. Domi ka binshɛɣu zuɣu ka n yɛla maa. Zuɣusuŋ zaɣ viɛlli pam ka a nya maa. A tab be tiŋgbani ŋɔ ni ka ku suhiri Naawuni ni bɛ nya lala za shɛli ni a ni yɛn kana ti zani ŋɔ maa na pari, ka bɛ nya nyama bia maa n-daan o ka yiŋ ŋɔ n-tom ni a zuu m-bala. Di zuɣu ŋun kana mi n-ti ninvuɣ timsili. Di di tu ni a saɣi ti o ka di nya biɛhigu ni chani shɛm. A wum ya o na pari, to di zuɣu ka n ku yɛn ni bola na ti yɛla, ka a lihi di ninni viɛnyɛliŋga ka chɛ ka di niŋ viɛnyɛla n-ti ti zaa ha. A wum ya o? M ma naa ni suhu a yɛtɔɣa maa m ba zaɣisiri li. To amaa m mi so m-pun mali alikauli sambani ni, m mi ku tooi yiɣisi alikauli maa. M bi mi ni di zuɣu ka a boli ma maa gba, n naan ku kana. N ku tooi yiɣisi alikauli. Di zuɣu n tum taali. N di bɔri ni n chaŋ, m ma tim ma mi. Napari, na labi lihiri ninni. Di zuɣu kuli maa yɛn a ma tima mi, a kuli nyin tɛhimi di zuɣu viɛnyɛliŋga, a mi o. Lala yɛtɔɣa maa zuɣu ni lan labi bɔla, n yɛn bɔla ka a chɛ ka lahibali viɛlli be a sani ka a zaŋ ti ma na, a mi o. Eeh! Ka ni lan bɔhira ka a shini mi. To vi bo ka bia ŋɔ yɛn dihi maa? Din gbaagi shɛli, di shɛli pa yi di ti ma ni a yɛli hal ni pumpɔŋɔ ka a ti lahi kpɛra. Gafara. Eh, wai gama, gushe na. A famla ka n famliri ma. Eh, n ku yihi bia tim na ka a be yiŋ hal ni pumpɔŋɔ. M bi deei n kuli zɔrimi na n dina kani n kulimi ni n kamina paai deei Tuma maa bee o saɣisi ʒini na. Gushe na. Wai alaafee. M baŋya ni a sɔŋ ni a nyɛ sufi a nyɛ o ŋun yi tamali maa. O kuli kpɛla yiŋa bukaata nyɛ so a bia na pari. Ka o suhu kuli chaŋ ti ga. Hee, ka n dee yɛla, ma man di kuli kpɛra dundɔŋ ni ti gbaag o tibu ka ka bi niŋ amali. Amaa shee m-boli nti yɛla. To, Dagbaŋ kpamba yɛlimi ni di kpɛm ku do yiŋa. Ka kpee bi sa, di zuɣu ka m bala maa na. Dama nyin kuli ni n gbaag o di N-ti doo. To, yɛtɔɣ shɛli din be din beni. To. Maa mi zuŋɔ tabihi ŋɔ. Yɛn yɛrila zuŋɔ tabihi ŋɔ. Ti ku tooi deei ti su ba ka bi su ba. A ti ku su ba dee? A ti ku su. Laa yɛli ba. Ka bɛ yubiri yubiri maa Zuɣu ka di yɛli la. Ee, ko kpaŋ laa maa, a ni kuli ka a yuli ni di dapali bukari, o ni kuli yi fɔŋ maa ni, o suhu bi gasi o. Dama bɛ kuli mali bɛ zuɣu nyaaŋa la hal ka ti kpɛm tiŋ maa ni. Ka di yɛli ni ti na ti bɔra a wum to di timsim ka ka ti bɔra maa. Dinzuɣu a yi kuli kuhi, ee, a wum Ni ʒi. Eh, an kuli ʒi wai. Eh, ne wule. Ne wule. To. Eh, kulma. Kulma. Jam jam kam bola ma. Eh, kulma. Yɛtɔɣ shɛli la. Eh, yɛtɔɣ shɛli la ka yɛn waya a bia na pari. Eh, n da pari ŋun be fɔŋ ni maa, Bukari, maa mi. Doola, kaman chɛbisi ni a kuli ŋmani yɛtɔɣ shɛli muɣisi. Yɛtɔɣ shɛli muɣisi. Kam kam kali. Ti nyɛ yɛtɔɣ shɛli muɣisi. Nyini n-susuɣu ŋɔ nyin yɛli ba kam. Kam kali. M ba a yɛtɔɣa mini din tooi yɛli yɛli shɛli ka a tooi yɛli ma yɛtɔɣa ka lan mali shɛli yɛra. Shɛli lan kani. Di zuɣu di. A lahi fahi shɛli suŋ ŋɔ maa ka nya. Kulima. Ami. Eh, an ko ni ku kar kɛlɛ yan. Eh, o tɔ. Tɔ, eh. Wula shɛli. Eh. A di viɛla. Gushena, an ka ti bahi shɛm maa. Egon. Na. Wula. Sama po ki yina. Eh. N baɣim bɛ o. Ai. Ma ka a zaa shee ka a kana ti sayi ŋɔ maa. Oi. Wari gbaai. Gushena. Wula. Boleni. Eh. Shɛli bi niŋ. A mi zaa maa ŋmanila shɛli n-niŋ. A yɛri ma mi, a paɣa n-nyɛ ma. Man yɛra. Eh. Nayili ka yina maa. Ka bo niŋ nayili. Din niŋ ma muɣisigu. A bia. Najaa. O biɛli. Na pari. Na pari. O niŋla shɛli, o bola vuri sambani o. Din gari vuri. Ni n zaŋdi na pari tuo ka o zaŋ mali o baɣa yoli. Ka o mali o baɣa yoli. Ni mali o baɣa yuli. A bi yɛl o ni so m-pun zaŋ ni o mali o baɣa yuli. Ŋun yɛtɔɣa ŋɔ ŋun kuli yɛlim maa, dini n-niŋ ma muɣisigu ka n ʒiya ŋɔ, m mi kuli mi ni o yɛlim maa. Ma o ni yɛli maa n ku tooi yɛli ni di ku niŋ, amaa n wumya. Di yi nahi lala, ti zaŋla Najaati ti o ka o mali a baɣa Ni o je Najaati. A yɛl o mi ka o yɛli ni o je Najaati. Ni o je o ni kuli la di Napari. Di nyɛ napari ŋuna bɛ pun zaŋ mali bɛ baɣa yuli. A niŋla nimmohi n-yɛl o yaa ni napari ŋɔ ti pun zaŋ o mi mali baɣa yuli. Di naan maa. Ŋun ni yɛli o maa, ŋun yɛli maa m-bi yina. Ma pa nayili la m-bɔŋɔ, n kuna. O yɛli ma maa, o yi o chaŋ a suhu doya. Wai, napari ŋuna. Dama wula ka n yɛn niŋ vi ŋɔ maa? Wai, napari ŋuna. Man di mo bɛ puli li mi hali ka di Ŋun gba, wai, ka baɣa ti yuli maali li ŋɔ. tali n-doli ti maa. Na, wai, napari ŋuna. Di dee niŋ ka niriba, wai, ti m ba ni ku saɣi. Wai. A ku zala lala. Laa kaman kuli ʒiya ŋɔ, man yina. A ku zala lala. Man yina. To mi nya maa ŋun dini maa lee nyɛ baɣa yuli gba. Ŋɔ din kpaŋ o maŋ shɛm ŋɔ maa ku yɛlimi o ni ti zaŋ o mi mali baɣa yuli o. Tuuri shɛŋa din beni zoli ni ko ka n chani tuura. Wai! Kuli kuli shɛli. Wula ka ti to di baɣisi baya di chandi baya ka n chani. Naawuni zuɣu hali n ni kuli ʒiya ŋɔ kum di yɛn kuma man daŋla yibu. Ya ŋɔ zaa bi mi ni Jɛma yi nyɛ zaɣ yinga je ti o je tuma o jɛm ti. M bi lan chani dari ni m bihi bi lan chani dari ni m bi lan piri sala m bihi bi piri sala binshɛɣu kam ŋuna. N chaŋ na wula zuŋ sabigiri ma yaa ti chani ti kuma kpɛma ti chɛri ŋɔ maa yɛli ma ka vɔri ma chani lala ma ni labi ah yɛli ma a mi ni di yɛn chana ti chɛma ti chɛma ya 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 polo ka ti yina maa ka ti na ku chana ti wula ah Yɛla maa ni paai shɛm maa, n nabia maa o niŋla nimmɔhi. O mi ni niŋ nimmɔhi maa, di yɛn yimi na ti go mam mi je laa. Naa maa mi ni zali m ba zal shɛli maa ni o bi zaŋ ma ti o, din saha ni bɛ ti n yim ya ŋɔ. M ba mi ni o ku tooi yi yuŋ ti da o gba nyɛla ya ŋɔ gungumdigu. Di zuɣu man di yɛn yɛli ti zoma. N zo n-chaŋ yi polo. Man gba di bi mi ti yɛn zo n-chaŋ shɛli. Ti mi ma tinsi kuli be tooni maa ti di ku zo m-paai m ma tiri. Di a bɔri ni bɛ zaŋ ma kuli. A bɔri ni bɛ zaŋ ma kuli. To a bɔri ni bɛ zaŋ ma kuli maa, ni yɛn ni a beni chaŋ. Man ku chaŋ. Ka yɛtɔɣ shɛli n-nyɛ li? Ya ka yɛtɔɣ shɛli n-nyɛ li? Saa ni tooi ku ka mi a mi la? Ka saa ŋɔ maa ŋuna, sa so ŋun ku ŋɔ maa mi ŋuna, o yɛn mila nimmohi mibu. Ka sa so ŋun ku ŋɔ. A diɛma diɛma m-bala maa, boli bala? Naanzu ka diɛma m-bala, a ku ʒiya ni diɛma m-bala maa, ka diɛma m-bala, ka diɛma m-bala. Ɛɛh, man mi ku zo, man ku tooi zo ka chɛ m banim maa. A ku tooi zo, daa lahi bɔri ni bɛ zaŋ ma kulisi. Man ku tooi zo ka chɛ m banim maa. Ti labimi. Chɛ a suhu ʒiya ti kuli gani. Binshɛɣu bɛ yɛn niŋ ti chɛ ma. Gari maa. Mba maa mi mba n ku tooi booni ya yili n dam yin kuli dɔɣi ma la zuɣu gbana ŋɔ ni paai ma ka n kɔŋ yi so bi zaŋ ma la yi mi bi zuɣu yi ni niŋ ma m ba biɛni muɣisigu mi ku tooi mali ma ka m bi boli yi zaɣ yini ti mali shaawara di mi pa zuɣu ni shaawara ni zuɣu ka m bola m ba biɛni n dapali so ŋun yi tiŋ puuni kuna maa ŋun kuli kuna ti be yiŋa ŋuni n-nyɛ Gushee-Naa dapali napari ka o suhu yiɣisi o zuɣu hali ka o zaŋ o maŋ wolisi ha ka n ti kpahi m-baŋ li. Din nyɛ n kuli vihi vihivihi ka ti nya Gushee-Naa dapali maa zuɣu ka o niŋ li shɛm. Tɔ! N daa bi che ka n daa ti m-boli Gushee-Naa ka ti yɛl o, N dapali n-nyɛ a bia napari ka o suhu yiɣisi o zuɣu pam. Dinzuɣu kuli ma nti yɛl o ti gbaag o ti n dapali maa. Tɔ! Di niŋ daba ayi m-bi nya Gushee-Naa hali ti ni laɣim zuŋ ni Gushee-Naa kani ka m bɔhim so ka yi chaɣ m pina ti mali shaawara. Yi mali shaawara ni yɛri ŋɔ n-timla Gushee-Naa yɛla. Ti ni tooi kuli ʒi zuŋ ŋɔ ni maana shaawar shɛli ŋɔ ka o kpɛna. A nya o, o di zaŋ o bia napari ti. Di saha na din kpaari lɔɣiri noli don dundɔn yini maa m-bala. Tɔ! A ku tooi bɔri Gushee-Naa bini kɔŋ? Naa, gafara. Tɔ! Wai a baraaba. Wai ninsal ni o yuli. Wai ʒini ma. Naa so jɛlinsi naa naa yiŋnima paɣaba ni bihi naa naa malibu naa naa Gushee-Naa a di kpɛna ka m mini m ba ʒiya tuuni a ka n yɛli ka tarim ba ni daa ku bola yɛltɔɣa shɛli zuɣu maa Gushee-Naa din ka m boli m ba la nti piiri maa luɣ shɛli yi zaŋ o bakɔi chani maa ni kuli pii bola na ti chani hal suhal ti sa laɣim zaŋ ni ka a kani ka di niŋ ma muɣisigu pam ka n yɛn m bola na nyama m piimi mali m ba shaawara ka naan tim na nti bola maa na a bi nya n kpɛna saɣisi o ka m bola na ni n ti bɔha ni daa yɛla yɛligu maa a wummi bee wula ka ti sa laɣim zaŋ mi gba ka a kani. Naa ŋuni tɔ n mi ni wum maa yɛla n bɛ dinni. Yɛla di zuɣu ka di muɣisi ma. Na kanna yɛla ka di bi kpe zɔŋ ni na ka a gbibila a ko bee wula yɛla ka a yɛli ma? N wumda. Yɛlimaŋli muɣisigu muɣisi ma pam. Tɔ. Ni a ni daa yɛli ma dahin shɛli maa hali zaŋna ni zuɣu. Tɔ. N kuluɣili bi shiri tiŋ balli n-ti gbihi. Ee. Tuna a wum ma. Wula? Ka ni yɛn yɛla yɛtɔɣ shɛli ŋɔ. Tɔ. Ninsal ku su bini ka ti lahi ŋubisiri dolli. Tɔ. Tɔ! Yɛlimaŋli a yɛtɔɣili maa n wum li, n labi wum li, n lahi wum li. Lala ka n bɔra. Di mi ku tooi. Wula? N gbaai. Tuuni a wum ma. N yɛlimi yɛn yi bi yɛlli. Tɔ. N ku tooi zaŋ dabari. N mi ku tooi yɛlli. Di zuɣu shee mi ka n ku yɛlli. Ka a zaŋ ti bɛ o? Ɛɛn, ka. Ka n yɛli li. To. To. Naa, wundaa dahali bariga. To. Gbana ŋɔ dahali bariga. Yɛlimaŋli yi ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni din beni. N ka so taali ni yi ŋɔ. Ka lala ka Balle nyini. A nyɛ bɛ o. Nyini ka so taali ni yi ŋɔ maa. N jaha din kuli beni ŋɔ maa a yina ka lihi a nyaaŋa bi nyɛ nachim di ka deei muɣisigu nyɛli. Tuuna. Ka na Tuuna. Naam. Gushee naa ni mali o yɛtɔɣa maa ka yɛtɔɣa waɣila n-nyɛ li. Din Yɛli ma di ninni. Din ka n kuli yɛn yɛla maa. Din ku tooi yɛli ka mi ku tooi fo maa. To. Din ku tooi yɛli ka mi ku tooi fo maa. Di zuɣu n-nyɛ m ba Tuna ni kɔŋ li ni n dii zaŋ li luhina burjina ka deei bini maa. Di zuɣu ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa nyɛmi yaa m bia maa naa a bia maa o kuli malila zaashee. Gushena. Naam. M ba Tuuna ka n yɛri ŋɔ. Gushena fiila ŋɔ maa dina kpari wumbu. Gushena wula ka a yɛli maa? Yaa bia maa o kuli malila zaashee. Wula ka a boli o maa? M bia maa bee o m bia na kpari bee o m bi zaŋ o ti so. M bia maa. A wumya? A bia maa na kpari ma ni so. Yo m mi bi zaŋ o ti so. M ba be a ni Tuuna m ba maa saligi ma dinzuɣu nam yuli maa yi bi lahi booni ma suli jebo kani bee o m bɔri ni a yɛli gushee maa ka di lu o tiŋa. Naa. A wumya? To yɛli. Dama ni yɛli maa. To. Yi ŋɔ tiŋgbani ŋɔ puuni bidib so n-jɛm ma hali n-kpɛma vi yɛlimaŋli ka n ti deei n je ni vi maa doli ma baɣa yuli ti di ma. Man ni yɛn yɛla shɛm a bi wum n noli ni. O lala bia maa, lala lala nachimbili maa ŋuni n-gari ma bɛ o ka n yɛn ni a zaŋ napari ti ma ka m mali baɣa yuli ka suhudoo kana ka a ti yɛn ni so n-jɛm ka a dini vi di ma. Di dim ma ni ni n di mali baɣa yuli maa bɛ o. Yɛlimaŋli din niŋla bahigu. Chɛli m bi lahi bɔri ni n wum shɛli a noli ni. Yaa zaŋ napari ti ma ka m mali baɣa yuli. M ba, a wumya? N wumya. Ka a wum ni yɛli maa? A yɛligu maa zuɣu tum tuma. A dii wum ba mi? A yɛn yɛli maa wula ka yɛli ni a ba ni a ni o bia bɛ ka laa ka a yɛli ka dala ŋun bi su o nyini n-su o. Nyini n-su o nyaŋ maa ka n yɛli ni a zaŋ ti ma ka m mali baɣa yuli ka a ti wuhi ma ni so n-jɛma hal ka a zaŋ o eeh yɛn yɛla mi. Tuna yɛn taala yɛlli dibayi ka a zaŋ ti Gushee naa ka o piigi o ni bɔri shɛli. Imaa ka o zaŋ o bia maa ti ma ka m mali m baɣa yuli ka n zani bee ka o chaŋ ti zaŋ o bia maa ni o nachimbila m-mali o baɣa yuli ka bɛ yi yiŋ o. Ka wula ka a boli ma n ti bi yɛli shɛli ka ku fuyi n ʒiya la. Yɛla dini muɣi n noli n kɔŋ yɛligu m mi ku tooi chɛli yɛlibu shee ka n yɛli Ni bola na ka fo n-ʒiya maa pa yɛla ayi ni ata. Napari Napari yɛla n-deei n-yiɣisi ma zali ka be n suhu ni n-leei guui kuhiri ma zaŋ kana ti yi ŋɔ ti tiŋ naa sani. Dobi, Ni yɛli ni n ku tooi yɛli li maa, naa ni boli ma maa, o zaŋla kpaliŋkpaa yɛligu yɛtɔɣa ti ma. To din chaŋ n fo n-ʒiya m-bala. Dama ni ti yi bi zaŋ bia maa ti ka o zaŋ mali o baɣa yuli maa. Di man kahimi kahimiya ka ti yi o tiŋgbani. Ai, ka ti yi? O. Ai, ya ŋɔ kɔŋko n-nyɛ tiŋa. Ai, di nyɛla lala ŋuni yaa, ti yim ya ŋɔ, dama nachimbila maa kpɛhi tibisi pam. Di nyɛla lala ŋuna ti ni tooi yi ya ŋɔ. Nyama, paɣatali yɛtɔɣa, paɣatali n-dira ŋɔ. Ni yɛn yɛ paɣatali n-dira maa, a ni nya ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni, man ŋun ʒiya ŋɔ, nabia n-nyɛ n gba. O ni kul ʒi shɛli maa, dahin shɛli n gba ni ti tooi ʒini ni. Di zuɣu n yi yi kpɛŋ ŋɔ, wula ka ti ti yɛn zaŋ li di ti yɛn? Di ti paagi a ka ti kab ka a labina ti di, Ka ŋun di mi saha ti ma o lan kani. Ka ŋun mi ti shɛli ti ku zaŋla bia maa yaa n-ti o ka chɛ ya o ŋuna, ti ku tooi zo ka chɛ li. So maa bi zori ka chɛr o ba tiŋa. N zaŋ na pari ti o. Ka wula ka ti yɛn niŋ? Ka yɛli je tuma wula? Ooi! Ayo pa yɛtɔɣa m-bala. Ka. Naawuni zuɣu. A ni yɛli ti banim yaa bɛ do tiŋ, ti yɛbdonim maa bɛ do tiŋ ka nya. Ti bi yɛli ba ni je tuma o ka buchi, ti bi yɛli ni o ka. To amaa baɣa yuli ka ti yɛn zaŋ o zuɣu ti zaŋ na pari ti o yaa ka o zaŋ o m-mali o baɣa yuli maa ka ti be tiŋ. Domi ti ku tooi zo ka chɛ ti dabba. Ti ku tooi zo ka chɛ ti tiŋa. A bi yɛl o ni bihi ayi n-nyɛ ba, ka di zaŋ najaa ti ti ba. Ni ŋun kuli je so pahila di napari zuɣu. Di pa napari, o baɣa yuli maa di ku tooi mali. To din beni ka m boya na ka kɔŋ yɛtɔɣa yɛra m-bala. Baŋma a gba ni yɛn zaŋ yɛtɔɣa shɛli din di yɛn nyɛ ti ʒim n-nyɛ napari eh? Ka ti zaŋ o ti. Ka ti ti yɛl o ka ka n-ti yɛl o nyɛ man dɔɣi ka a bi dɔɣi. Ehe! Di pala man gba jɛla di di eh Napari! ŋɔ maa. Napari! Ku baŋ maa yɛn yɛl o shɛm yaa ka di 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 lee di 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 M bol o na ka a ti yɛl o, man ku tooi yɛl o, dama a di taɣi ti yi ya ŋɔ maa di di naam ma nachibili mi o di wahala. Paɣa tali ka nyɛ n yɛri ŋɔ maa. Paɣa tali. Napari maa lee baani. N-nyɛ ba. Zaŋmi suɣiri o di saŋ di. Oi. Napari. Ka wula ka a kpalim a ma boona ka a kpalim beni ŋɔ? A bɛrimi? N zuɣu n-yɛla. A zuɣu? Ka a bi yɛli a ma? Eh? M bi yɛl o ma. Ti zaa booni o bee? Bɛ doo chaŋ zaŋ kuɣu na ti ʒini bee? Lala o. Ai, to. Zaŋ na. Ama a yɛn ni o baaba m-booni ka di zuɣu ka m pun tɔɣisi Ka di chaŋ ti ka zo. Paɣa tali n-dira ŋɔ. A baaba m-booni ma. Napari. Eh, a gbira bɛ o. A bi lihi chuɣu maa ni paracetamol m-beni bee di maani? Di ni bi maagi ni naa ni vali. To, tani yɛlimu. Ka ni yɛn niŋ polo, to yɛlim o. Man jaan gɔ niŋ shɛm ŋɔ maa, man je lala. Eeh, napari. M mini a ma tiŋ ni a dapali maa. Ti yɛl o mi yi o yi polo, m mini a ma n-gbaai yi o yi polo ka ti zaŋ a zaŋ ti o. Yɛtɔɣ wɔɣila ka a gbibi maa. A ku ŋmaari o mi bia, naa maa yi bi zaŋ o ti o, A mini a ma, a mini a ma, n nuu m-be di puuni. Di bi piri ma zuɣu, ti naan ka a zuɣu. To di zuɣu ka m pun yɛli yaa yɛlimu, domi paɣiba yaa pa doo. Ihi! Din kuli be m-bala, man zaŋ. N naa yɛn ni o yi bi zaŋ a ti o, ni o kariti ya ŋɔ. N zuɣu zaŋ ma ti o, ka o zaŋ ti o dapali maa. Di naa maa ka a ku gbubi yɛtɔɣa waɣila Dama yaa ti ku tooi zo ka chɛ ya ŋɔ. Man nuu lahi ka di ni, din kuli be m-bala. Nyama, a bi lahi lu bɛ a? Ma yuli mi o chaɣ ti zaŋ najaa ti ti o ka o yɛli ma ni bɛ zaɣisila najaa. Di garila ti zaa yaa, di bi yɛmi ti taɣi maa ti zo ti ba ni bɛ je dim suɣulo. Di garila ti zaa yaa, dama o bi zaŋ maa ti zo ti ni bɛ je najaa ti naɣila nyini ka wula ka yɛn niŋ ka yɛn ti zom ya ŋɔ, a ba mi ni o ku zo ka je ya ŋɔ ka ya ka yɛn zaŋ ya kpa. Naawuni ni gbubi a ti na yi maa yaa pahi n suɣulo. A mi bi saɣim ku ti, ti ni suɣulo. Anabi mi ni yɛn yɛli ti tuma shɛm pahi n suɣulo. Ka wula ka a ʒiya ka kuhiri lala? Di nyɛla tiŋ naa ni yɛli m baaba niŋ shɛm maa ŋɔ nyin ku paɣi n suhuri ka wum bɛ ni yɛli shɛm maa dama ti ka ti ni yɛn niŋ shɛm. Ti gba yi di mali ti ni yɛn niŋ shɛm man ŋɔ di naan niŋ deedee zaŋ ti ti di zuɣu ku paɣi n suhuri di zuɣu m beni di kuhira m beni m beni a ba paɣa n suhuri di kuhira ti ka ti ni yɛn niŋ shɛm ti yi di pun mali ti ni yɛn niŋ shɛm. Ka wula ka a ʒiya? A mi ni kpiɔŋ ʒini kɔbili ni ka ku faɣiri ʒini ni maa, man jɛli a zaa. Di yi ku gara yaa mi gariti mi ni so. Jetuma, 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 saɣima ka n yɛli yɛltɔɣa. A bi wum Dagbaŋ kpamba ni yɛli maa ni wɔbigu veeni tanachi ka ŋun gba to lapari simsi a mi, a mi ka lapari yiko. Di o ni chaŋ ti kpe luɣ shɛli maa, a mali binshɛɣu din yɛn niŋ. Din kana maa, di garila ti zaa yaa. Di zuɣu di nyɛmi ka a paai suhigu. Nyama, bɛ na yɛn dɔɣila paɣiba. Napari yi viɛli mi yaa, bɛ na yɛn dɔɣila paɣ shɛba. Hey, hey, Nagosi, bɔ m-bala? Amaa bɛ ka yɛtɔɣa maa zuɣu ka je tuma na ku fɔhiri zaŋ ʒii maa. Dini m-bala m-be muru. Dini m-bala! Nyama, je tuma o kuli ʒini shɛli ŋuni n-daa ʒini. O ku di, o ku nyu. Napari zuɣu. Je tuma. Ti mi ka ti yɛn niŋ shɛm. Je tuma. N yɛlimi a, ya yɛli gara yaa, to a mi gatirila suɣu. Ya ŋɔ lan bala. Ka o yɛn ni na pari o zaŋ o nuu pa o zuɣu ni o ni zaŋ mi ti o bidɔɣiro bee ka lala ka o bi yɛli ti maa na. Ka dini ka ti mi yɛn niŋ di puuni? To di zuɣu yɛli gara yaa shee suɣulo ka a mi gatili. Yaha lan zaŋ o nuu pa ti mi ka ti yɛn niŋ shɛm. Maa wumiya? Ɛɛn? Je tuma, je tuma. Paɣaba ŋuna bɛ na dɔɣirila paɣaba. Ti ʒiya ŋɔ, paɣa kam ka a yi bɔri ni a bo, a ni nya m-bo. To amaa ŋɔ maa ŋuna yɛri gari ti yaa. Nakumsi, chɛ ka o baŋ ni ŋɔ maa gari ti yaa. O ni nya m bipuɣimbil so m-bo. Nyama je tuma, ka napari kɔŋko n-nyɛ paɣa. Di dama! a hankali ka dam ti dini pahi. Di dam a hankali n-dam ti dini pahi. Dama din ka a ʒiya niŋdi shɛm ŋɔ maa, a ti yɛn deei n nyɛla dɔro n-niŋ di puuni. Yi mi ti ya ŋɔ lani ŋɔ hali. Ti ya ŋɔ lani ŋɔ ŋuna, o hali bi kpɛri duu ka yira. To di zuɣu o ni zaŋ o nuu pa binshɛli zuɣu maa, ti ku tooi lan zaŋ ti, ti ku tooi yɛn chaŋ ti bɔhiri yɛtɔɣa. Man ni mi shɛm na gumsi. O yi nya bipuɣimbil so yaa, ka niŋ o kɔro yaa, ka ti yi polo bo o to yaa, di so ni ni ti lahi doli ŋɔ maa ti ʒiri zuɣu biɛɣu. A wumya bɛ o je tuma, zoom suɣilo, zoom suɣilo. Maaya, ti mi ni di muɣisi, di muɣisa pam. Di mi muɣisi, di muɣisi mini ama ga n-gariya. Nyini a baŋ a ni lebi do chɔɣifu nyini a ni lebi do chɔɣifu tuumbi ni ʒiya kuhiri yirim yirim ka wahala ka kum nyini lihima viɛnyɛliŋga lihima viɛnyɛliŋga di tuya ni a di bɔya soli n yaai zaɣa ka chɛ bipuɣimbila maa ka yihi takahi maa tima ka a ti malila ni nyini di pa na pari maa nyini ku lahi bo paɣa. Oi n Duuma Naawuni. Hei! A vi m-bala, man ni kpe duu. Man ni kpe. Oi! Je tuma, bahi n suɣilo ka zaŋ a suhu ti Naawuni. Oi! Zaŋ a suhu ti Naawuni. A wumya? Chɛli yɛlli kam sina. Naawuni ni yihi paɣ so ŋun gari napari polo n-ti a. To ka pumpɔŋɔ wula ka yi bɔri ni n niŋ? Din ka yi zaa kuhiri niŋdi ma ŋɔ maa? M ma ka o lee labisi o wahala maa ti o. Ka wula ka n yɛn niŋ? N ti ta Dagbambili ni yɛli yi gara, yaa gariti la suɣilo maa. Din ka a yɛn niŋ? Pahi suɣilo a wumya Naawuni ni yihi a so maa ni yɛn gbaagi so kamani din gbaai napari shɛm maa Naawuni ni yihi lala niriba ŋɔ ti a. Yisima, nyini, hey, Naa deei bimbila din yɛ ti m-bala di chaŋ ti gahim, di niŋ ti chaŋ ti biri. Yisim nima n-naan yi tɔɣi tali, yisima. Doo mini ʒiya niŋ naa niŋdi shɛm maa. Yisima, yisi kpuɣi bimbira maa. Makumsi, bee je tuma ti kali alaafee? Je tuma. Je tuma. Ʒimi. Ka yiɣi o chana. Je tuma. Pari. A nya a ni kani kani shɛli ŋɔ? M mi a kamina ni a ti chɛbisi ma. Chɛbisibu shɛli a ni yɛn chɛbisi ma ka di lee kpalim kpaai m mini a sunsuuni. Zuŋɔ yuŋ ŋɔ. Ka di leei yuŋ shɛli ni ku tooi tam n biɛhigu puuni hal ka n biɛhigu hal ni n kpibu nyaaŋa. Napari. N saɣi ti. Na chɛbisibu shɛli a yɛn ka a ti chɛbisi ma maa. Dabisili ŋɔ maa tooi tam di yɛla. N zonim daa pun yɛli ma dabisili ŋɔ maa yɛla. Dabisi shɛli n suhupiɛlli ni yɛn, n suhupiɛlli pirigili ni yɛn kpe yɔɣu ka n ku lahi nya li. Nakpari karachi bee n-nyɛ tabiya. Nakpari. Garna mina zaa jaamaana. Man gba ka ni yɛn niŋ shɛm. Wai Naawuni. Wanda ka tani baŋ gba nyɛ tarim ŋɔ. A ti kuli nyɛ ti suhu bɔri shɛli. Wanda ka tarim gba yɛn nyɛ a suhu ni bɔri shɛli. Ba tuma di so kanna yɛla ya ti zom ka a zaɣisi maa. A nyɛ zuŋɔ. Naawuni. Ka daa tarim ŋun ku lan tooi nyɛ o ni bɔri binshɛɣu. Yi shɛli ni yɛn puri maa. N suhu bi yuli. N suhu bi yuli mi ka ni yɛn niŋ shɛm m ba salima zaashee. N ka ni yɛn niŋ shɛli di zuɣu di garila m mina zaa yaa maa. Detuma. Ala n chama ka n chaŋ. A ka yɛn niŋ shɛli. Chama. Ban ti tabila chama. N chama. Amaa ni yɛn gbaagi alikauli shɛli nya yi ti daŋ a kpee yaa. Ni yɛli maa yɛn ma ni bi sɔŋ ma shɛli. Yes. Nima chama. Chama yara. Chama di saɣara. Detuma n chama. Lala ku ka yɛn niŋ shɛli a yi mam ni n chama bo. A yi mam ni n chama bo to ni chaŋ. Ma ka yɛn niŋ ma shɛm ma ni chaŋ. Detuma ya pa ka a chana. N ba Detuma. Ni bɔla maa suhupiɛlli lahibali ka n bɔri niŋbu shee maa ka nyɛ di dooshee. Di palila niŋbu n-kpamba ka bɛ chaŋ ti niŋ din tu kamaata maa ka amiliya maa lu ka bia maa ka o kuna yi. A wum di zuɣu ka n kuli bɔla maa. Di zuɣu chɛ a suhu doya ni n na pari lɛbila a paɣa maa. A wum bee? N ti maa zali shɛm maa di niŋ ma nyaɣisim pam ka chɛ a di mi a ni ku kpɛna ti ʒiya tuuni ku mɔri mɔri ʒiya di bi niŋ ma nyaɣisim zaa ka ku tima di zuɣu a bi nya n ku yɛn yɛlila ma ka o ku niŋ karikari ti ma kam piɛbu ka chɛ zuŋɔ daba ayi n bi tooi di dama suhupiɛlli lahabali ka a lan ti ma. M mi lee bi bɔrimi ni a dihi ma vi. Gbana ŋɔ yaa ka n zaŋ fa bia maa tira. Gbana yaa ka n zaŋ fari paɣa maa tira. A shiri bɔr o mi, a mi shiri nya o. Di kpalimi ni o kpɛna dundoŋ maa ni. A wum n zaŋ ni ku yɛn zaŋ shɛli tahi. Ba Naawuni ka o ni ku dihi a vi. Gbana ŋɔ dahiri barika. Man yi niŋ lala ŋuna n saɣim gbana ŋɔ. Naawuni gafara n ku niŋ lala. Di zaa n-kuli bala chɛ. Chɛ a suhu doya. A wum? Naawuni paɣila taba maa. Wulana, wahimi m-moro ni daliri din tahili ka ti tum ti bol o ka yina ti ʒiya guli hal ni zuŋɔ ka o be soli ka di kani. M ba mɔri, sariki ni boli ni chɛ ka bɛ bɔra bee ka ti tuma ti bɔra ka ʒini so m-paŋ o bɔra hal ni zuŋɔ ka a tum o kani. Naa ni lee bi tuɣ o bee? Dɔbila, Tɔ! Naa n-deei suhu. Ami. N kali alaafee n gbaya ni. Dɔɣibu ni n-neegi ka m mali shɛli na ka ka gbaya maa zaɣisi. N gɔlisimi hali ti paai ni. Tɔ! Ka daliri shɛli din chɛ ka n kɔŋ kana na lɔnlɔŋ la ka ti na yoli paai na maa. Tɔ! Saaji, ni o gbaya m-bi saɣi tuhi o. Ni ka biɛɣu ne ka o yiɣisi na tarigi chani ni di tuhi o ti ni o paari na saha ŋɔ maa. Eh, wulana. To. Bɔhimu moro ya. Ni o dapala. Ni o bɔhimu ni bɛ sa gbaagi m bia paɣa mini o bee bɛ sa bi nya o mini m bia paɣa ni ʒiya. M ba moro ni m bɔha ka a bɔha bɛ ni bɛ sa gbaagi napari mini je tuma bee bɛ sa bi bɔhi ba. Tɔhi maa. Ni o bɔhim o dapala. Ni a bɔhi bia maa bɛ sa bi bɔhi ba ka o yɛli bɛ mi sa bɔhi ba ni ŋun yɛli. M ba wula? Ka so wumda. Naa n-deei suhu. Ami. Yɛtɔɣ shɛli ni yɛli maa, man bi mi. O Ee, ni o bɔhim o bia, lala ka n yɛli maa. Ni a bi mi maa, ni a ʒi bia maa na bee a bi ʒi o na? Ɛɛ, zuŋɔ daba ayi, bɛ tuma ka alaafee. Ti ku mali mi wolisiri lala zuŋɔ daba ayi ŋɔ maa hali yi ti bɔri ti bɔri o shɛli din bɔri ti. Wulana, ka lala, ni o bɔhim je tuma ni bɛ sa gbubi o mini o bia paɣa bee bɛ sa bi gbaai. M bi yɛli ni ee o ka alaafee o ka, ni bɛ bɔhim o. M ba mɔri ni a bɔhim je tuma yɛn nya. Je tuma. Ni wahu ku doli ka bɛ buɣiri kaɣili. M ba wula m-bɔhiri ti bɔhigu. Ni yuŋ maa, o ni sa gbaagi a mini napari bia bɛ sa bi gbaagi a mini. Di ni nyɛ shɛli ka a yɛli ti ka tooi. Ni o yɛli ma saha chana. Sai yi ni o je ʒiri ni a yɛli yɛlimaŋli. Ti bi yɛn deei zuŋ ŋɔ ni. Ka nyini ka bɛ bɔhiri yɛtɔɣa maa? Ai, yɛtɔɣa? Ka nyini ka bɛ bɔhiri maa? Tɔ, ɛɛ, wulana je tuma o kɔŋ yɛtɔɣa n ka yɛtɔɣa waɣila n ni je tiŋ dambu n ni je di nahin shɛli zuɣu biɛɣu ʒibu di di saɣi ni n gbaai je tuma n kpɛna zɔŋ ŋɔ ni ka bɛ ti booi buri maŋli n ni ku niŋ lala bɛ ti bi darigi o yaa wulana yɛlimi m moro ni o pun kamina ti ku ka ti booni ba kana ku ni bɛ yi bɛ nya ŋɔ. Kabiri shafi m-bo n-che o, mhm, kabiri shafi o. Kabiri shafi. Ah, kabiri shafi. Ka buɣila maa sɛ no. Naa ni ti biɛɣu. Man yɛla n taala chira ata a yi bi niŋ pua n bɛ n yɛla din ti yɛn doli di nyaanga. Maa Naawuni ni so. Ami. Tinsaala ka n lee zaŋ o chaŋ m bɔri ti ma. N ŋɔ yaa, a a bɔhiri ma bɔhi shɛli ŋɔ yaa, di bi nya ma. Ban su puli maa fukumsi. Puli maa fukumsi ni be shɛba nuu ni, bɛ deei kom puuni. Wa! Ko tiŋ bia. Napari, Bula ka a bɔri ni n yɛla ni bia ŋɔ maa pa a ni to ŋɔ so. Ka n ku ti ni a kuli chira awɔi n-dɔɣi a ti paɣiya, ka kum kum a bia nyabu zuɣu. Ti paɣiya ka a ti nya bia maa, ka mani ŋɔ ka n ti kana ti kpuɣi bia maa, bɔ ka n yɛn niŋ o ti paɣiya? A ni nya fitin shɛli a ni yɛn zaŋ bia maa chaŋ ti niŋ maa, to a zuɣu ni ka fitina maa yɛn labina. A wumya? Ko tiŋ bia. O tiŋ bia. Ti paɣiya, zuŋɔ a kuhi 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 n-nyɛ bia, ka ti zaŋ bia maa leei maha n-nyɛla ti ta ti yɛrayɛra. Paɣ so ŋun zaŋ a mashifa na maa, a yi dam ma m-bala. Kai! Napari, a ŋma shɛli. Ka ni mani ŋɔ yɛn be nyɛvili ni, ka yi tuhi nyaŋ bia maa. Di ŋmani din chihira. Hey! O tiŋ bia.